qab nyob zoo txog kuv ib tsoom saib sawv daws na yom. Hnub no zoo siab uas kuv rov qab los tau ntsib nej saum huab saum cua saum no dua ib zaug. Hnub no kuv yuav los tham txog qhov xwm txheej uas tus tub Nyiaj ntawd nws tau ploj yom. Hnub vas thij 21 lub 7 hli xyoo 2020 no yom, ces yog hnub uas nws ploj mus tau ib hnub ib hmos uas tsis pom nws los. Ces ua ntej thaum hnub uas vas thij 21 es nws yuav ploj ntawd, ces hnub vas thij 20 ntawd ces nws thaum tsaus ntuj ntawd ces nws tau haus tas ib pov cawv uas yog 5 phav ntawd na yom. Ces hnub kaj ntug vas thij 21 ntawd ces nws twb nyob ib hnub ib tav su ntawd. Ces lub sij hawm ntawd nws yog lub sij hawm thaum 3 moo yav tsaus ntuj ntawd na, ces nws tau npaj ib lub hnab ces nws hais tias nws yuav mus kab nab qa na yom, nws yuav mus kab nab qa ntawd ces nws npaj tau ib lub hnab, lub hnab yawm ncauj na, ces nws ntim tau ib thooj mov rau hauv thiab nws muab ib qho xyab ib qho ntawv thiab muab ib taub tshuaj tua fiab no, tsis paub tias qhov xyab qhov ntawv yog nws npaj ua dab tsi yom, ntawd yeej tsis paub txog li. Nws npaj tau li ntawd ces nws txawm muab tso rau ntawm uas lub tog xwb ces nws tsis tau ev, nws tsis tau ev ces nws muab lub ntais ntsaws rau hnab tsho thiab sia rab riam xwb, nws tsis ev lub hnab li. Ces nws txawm rau sab khau raj xwb na, nws txawm rau sab khau raj xwb ces nws txawm tawm nram qab rooj tag. Nram nws qab tsib taug no ces muaj ib lub vaj nyob rau nram qab tsib taug ntawd ces nws fab fab tsis tsawv thiab no ces nws tau qhib qhov rooj vaj nkag rau hauv lawm xwb, nkag rau hauv lawm xwb ces tus Nyiaj no nws tus poj niam kuj nyob hauv tsev thiab no sis nws yeej tsis hwb xwm txog dab tsi li. Ces nws nyob hauv tsev cas mus ib ntev loo cas tsis pom los ne, yav nkaus mus dab tsi cas tsis pom los ces nws kuj tawm mus xauj ib ncig ncig ntawm vaj kuj tsis pom los li thiab ces yeej tsis pom li no ces nws yeej tsis ras txog tias xyov mus li cas li ces nws tsis nco qab txog lub hnab tias xyov ev los tsis tau ev li thiab no yom, ces nws tsis nco qab pom lub hnab txog li thiab. Ces twb mus tau li ib hmos ib hnub ntawd lawm ces yeej tsis pom los li thiab ces muaj ib tug tub uas yog nws ntshe yog lawv tus yawm yij los yog tus dab laug los nws tuaj noog tus tub Nyiaj nws puas nyob lawm no. Tus me nyuam nyob hauv tsev tias kuv txiv tsis nyob lawm, kuv txiv twb mus tau, mus kab nab qa tau ib hmo no lawm tsis pom los li. Ub, cov mus kab nab qa ib hmo no tsis pom los li, twb ib tav su no tsis pom los li no ces yog ib tsam tsis pom los ces tuaj qhia na. Ua li mas ces twb ib hnub ntawd tsaus ntuj dua yeej tsis pom los thiab ces twb tau ib hnub ib hmo lawm tsis pom los. Ces muaj ib tug tub los yog nyob ntawm nws ib sab tsev ntawd yom, thaum tsaus ntuj ntawd ces nws kuj tau mus tso zis yom, tso zis Hmoob tav lub sij hawm caij uas Hmoob twb noj hmo pw tas no ces nws yuav tawm mus tso zis tso yuav los pw thiab no ces nws mus tawm tso zis kab teeb rau nram ib sab hoo hias. Lawv ob lub tsev no ces nyob ze rau hoo hias na, nyob ze rau hoo hias ces tab tom mus tso zis ces ho kab teeb nram ib sab ces kaum hoo hias no ces pom ib sab khau nyob rau nrad, pom ib sab khau nyob rau nrad no ces nws thiaj li mus saib, ces pom sab khau raj xwb. Ces ho thiaj tau los qhia rau tus Nyiaj tus poj niam no es pawv ntawd tias sab khau no puas yog Nyiaj sab, kom koj tuaj saib thiab puas yog. Ces tus poj niam thiaj tawm tuaj saib, tawm tuaj saib tias ub, sab khau no yog Nyiaj sab kawg no ces mam li sib hu kwv tij yom, kwv tij, nws twb mus tau ib hnub ib hmo no ces mam los saib pem tsev no ces nws lub hnab nws yeej tsis ev li, nws lub hnab yeej tseem nyob pem tsev no thiab. Nws lub hnab ces nws tu tau rau hauv ces nws yeej tsis ev li, ces twb mus tau ib hnub ib hmo no lawm. Ces lawv mam li hu neeg tuaj nrhiav yom, hu neeg tuaj nrhiav tau ib cheeb tsam, cheeb tsam ze nyob rau ntawm tej chaw ntawd rau tej dej tej ntawd los yeej tsis pom li. Tsis paub hais tias yog mus twg lawm, hmo ntawd lawv nrhiav, ntawd neeg twb pw ntsiag tas na, lawv twb nrhiav tau ib nyuag chim ntev loo thiab tsis pom thiab no ces lawv thiaj li caub cia rau tag kis kaj ntug yom, rau kaj ntug hnub vas thib 22, 22 ces nws twb pawv rau hnub vas thib 21, 22 nws twb mus tau ib hnub, yog vas thib 23 ntawd ces lawv mam li nrhiav. Vas thib 23 ces lawv nrhiav tau ib hnub thoob plaws tej ntawd tag los yeej tsis pom, nrhiav qhov txhia qhov chaw los yeej tsis pom tag li, yog nws mus rooj teb twg li lawm, xyov nws khiav lawm los xyov nws ntog li lawm. Lawv thiaj li tau mus hais cov txawj saib uas yog txiv neeb txiv yaig saib yom, ces lawv tau hais tias nws tau nruam sim txoj sia lawm rau hav dej lawm. Ho nws mus tsis pom los ntawd no mas nws tau nruam sim rau txoj sia rau dej lawm ces tsis los lawm. Ces tam sim no uas nws lub cev nyob ntawd no ces yuav nyob deb ntawm qhov nws lub tsev ntawd mus rau ntawd qhov nws nyob ntawd ces yog 8 lab no, yog 8 lab ces ntawm lawv qab tsib taug ntawd mas muaj ib tug dej loj na, muaj tus dej loj mas tau xoom xaim mas ntshe nws yuav mus kab nab qa raws tus dej ntawd los yog nws yuav mus qhov twg no yog ces nws ho mus ntog li cas rau dej lawm ces tsis paub qhov ntawd li ces sawv daws kuj tau nrhiav ntawm lub tus dej ntawm nws qab tsib taug nws qab tsev ntawd mus rau puag nram uas lub pas dej tauv lawv tau pum tuaj kawg ntawd los yeej tsis pom li na. Sawv daws yeej tuaj mus nrhiav heev kawg nkaus los yeej tsis pom li. Li cov lus txiv neej txiv yawg saib ntawd los yeej tsis pom li, tseeb los tsis tseeb li tsis paub zoo li thiab. Nrhiav saum tej roob hauv hav los yeej tsis pom li yom. Ces yeej tsis pom li ces tsis paub ua cas li ces lawv twb nrhiav tau thawj hnub ntawd los ces hnub tom qab hnub mas thiaj 24 ntawd ces peb thiaj tau nrog lawv mus nrhiav ib hnub los yeej tsis pom li thiab. Nrhiav kawg siab kawg ntsws li yeej tsis pom li, tsis paub xyov nws mus nkaum rau qhov twg lawm, xyov ciaj los tuag li, xyov tus neeg ntawd xyov nws mus zoo los mus phem li lawm tsis paub txog li. Ces tsuas yuav pom ib sab khau hle rau nram sab ntug hoo hnya no xwb. Lub hnab nws tu tau nws tsis ev li, tseem nyob rau pem tsev xwb. Ces yeej tsis paub tias yog nws mus li cas los sawv daws tseem nyuaj siab kawg nkaus na, xyov yuav ua li cas thiaj nrhiav tau li. Twb tau ob hnub peb hnub no lawm, yog mus hais rau qhov lus tsis zoo yog nws mus tuag lawm tiag tiag, yog tsis zoo ces yeej tsis zoo yuav tsis zoo nkauj lawm. Ho yog nws tseem ua neej nyob yeej tsis ua cas no mas tau yog nws mus nyob rau qhov twg xwb tseem nrhiav tsis tau laib. Thov ib tsoom saib sawv daws soj qab saib mus rau yav tom ntej na yom, txawm tias tham tau tsis zoo thiab tsis meej tsis tseeb tsis paus tsis ntsis los thov zam lub txim pub. Thiab yog leej twg xav paub qhov tseeb rau no no ces sau ntawv tuaj rau kuv na yom, sau ntawv tuaj rau kuv uas kuv mam li ua tib zoo qhia los yog hu tuaj rau kuv ces kuv mam ua tib zoo qhia qhov meej qhov tseeb rau no rau nej tau paub rau ntxiv mus yav tom ntej thiab soj qab saib ntxiv mus seb mus nrhiav seb puas laib nws lawm, seb puas yuav tau.